Ada iti Tagalog nga statement nga una na hindi lahat ng nawawalan natatalo. Madalas pa nga ang mga nawawalan ang siyang nananalo. Ni Apo Jesus iti Matthew 16 verse 25 kuna na whosoever will save his life shall lose it, and whosoever will lose his life for my sake shall find it. Kuna ni Apo Jesus si asinuman ti mangipapati iti bukod na nga kababalin tapno maadaan ti biyag mapukaw na. Yung si asinuman nga uray mapukaw na DJ biyag na tikat nga saun iti agdama nga sitwasyon gapo kinyak masarakan na ti biyag. At ati naunag ngay nga mensahe ni Apo Jesus dito'y kaya't kumanda ito'y nga bagasan tayo babaan ti na isawang mutlaeng ni Pablo nga talo nga importante yan uno importante launay nga banag ti biag ti maysa nga tao, and that is faith, hope, and love. Kat iti talo nga faith, hope, and love tapno maadaan tayo iti usto nga pamati namnama ken ayat adda iti kasapulan nga mapukaw kinyatayo wenno ma-release manipud kinyatayo for us to experience that genuine faith, hope, and love. Shall we pray? Amami, agyaman kami, Lord God, uray pa iti panawon mi tata makikita mi dagitoy klaro nga Lord signs iti maududing aldaw adda kami iti end times Lord God generation ket Lord salamat matlaeng gamin uray adda kami iti daytoy nga sitwasyon pinanggap mo nga da kami ket ma-excite, da kami ket Lord karkaro nga Apo mang-enjoy lang ta no anya dagito ikabil mo nga sangsangon mitata. Agyaman kami as we offer our lives once more that Lord God be our teacher, Espiritu Santo kibinan na kami Lord God babaen ka dagiti sasaom ang bilang amon tata as our spiritual taraon. Salamat Lord God iti arakop mo. Agyaman kami for making us worthy today even as we receive your word. Idaton mi dagiti biag mi ken ka tinagat ti Ama, Anak ket Espiritu Santo. Amen and amen. Sa sinuman nga mangpukaw wenno mapukaw na ti biag na gapo for my sake kuno ni Apo Jesus isuda ti maadaan. Ngem di jay mang tartarigagay nga maadaan isuna kiti iti maawanan. Ijay sarsaritaan ni Pablo nga faith. Not in order for us to have that buong faith nga sarsaritaan ti Hebrews is we need to release doubt. Kasapulan tayo nga ibat di dua. Isursuro na dati Matthew 21 verse 21 nga if ye have faith and doubt not it shall be done. Ibig sabihin, ang pinakamalaking kaaway ng faith na importante kung mga adda kinyatayo, kat di dua. And desisyonan tayo from time to time, no adda di umay nga dua kinyatayo to release, to lose that doubt kinyatayo. Kunan met ni John the Beloved, by losing we will win. By losing doubt,
we will win. Iti 1 John chapter 5, verse, for everyone born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. No malagip yun ni Peter, nga isuna di leader dagitoy disciples ni Jesus during his earthly ministry, iti Matthew chapter 14. Nga kunan ni Apo Jesus, sige, bumangir kayo iti bangir nga bantay. Imuna dagiti disipulo na, and during the fourth watch, parbangon iti agsapa, sinmaruno ni Apo Jesus, haan nga nakabangka, nga magmag na iti rabaw ti danong. Kat nakitan dagiti disciples, sabay-sabay tangan ang ko na multo. Yang, iti manggagan ni Apo Jesus nga, makita na nga nagmabutbutungan da amin. Pagarubdang nga iso na kat multo. Nagsao kat kinunanahang kayo nga agbutang siya da ito'y. Apagdengag da ijay sarita ni Apo Jesus, nagsao nga dagos ni Peter, the leader of the group, nga mangkuna, no si ka nga rod dayta, no haan ka nga rod nga abiik, no haan ka nga rod nga multo, no haan ka nga rod nga anito, dayto'y baybay ti Galilea. Palubusan man siya nga umay di taayan mo. While Jesus was walking towards their bangka, kunan ni Apo Jesus nga, una, may ka. Idibin ma ba ni Peter, apay nga iso na laang tiwiling nga bumaba, apay dagay da dumakat haanda nga dinesire nga bumaba, dinagdumaan na ako naman di kaabay mo pamati. Ngam uray di jay nga pamati, na testing. Di binmaba ni Peter, because of his pamati, pinati na di jay ko na ni Jesus nga, umay ka! Di binmaba habang magmag na naka-experience mo iso na for meters, nga naka-experience ti milagro, nga nakakita iso na kini Apo Jesus. Ngam, idi marikna nga adda ti umay nga typhoon, umay nga hangin. So, amunan mo ay natin nagapanday nga hangin, ni in focus na mo tin ijay umay nga napigsa nga typhoon. Haanan nga ni Jesus tinang focus ti matana, kat kunan ti scripture, inmunag iso na ijay danom. But, and look at verse 31. Dito yung statement ni Apo Jesus. Why did you doubt? Ito verse 31. Why did you doubt? Ibig sabihin, kinikibin na imbubulsa na di jay pamati, ngam idi in-entertain na di jay doubt. Inmunag isuna, ijay tanong. Mano, siguro, nearly every day kinyatayo we are experiencing, or we need to exercise our faith. And somewhere, ijay pa ng exercise tayo ti faith tayo, matesting ngay. Nyakat, ada jay duwa-duwa naman minsan. Isudya ko ng karit ni Apo Jesus kini John, ay ni Peter nga, why did you doubt? Iso nga inmunag ka? Do tinulungan latan ni Apo Jesus, nga inyawat jay matana, ay ima na, gapunatan makita na di nagmumulagat nga matan ni Peter, nga umununag ijay tanong nga, Lord, help me. Ngam adda iti klaro-klaro nga minasahe ni Apo Jesus kini Peter, why did you doubt? And so we need to release doubt for us to enjoy faith. Apa nga ba ti definition ti faith? Faith,
Hebrews 11:1 kunana ti tao adaan ti pamati no patyen na iti maysa nga banag urahan na pay nga nakikita wenno narikrik na ngem patyen na nga inawat na dijay ti pamati. Number 2 is dijay hope anya ti ibagbagan ni Apo Jesus. Ijay binasa tayo Matthew 16:25, di connection na daytoy hope nga ibagbagan met ni Pablo nga si asinuman ti maawanan isu dakit di iti mangabak ken si asinuman han nga amin nga naadaan ket isuda iti mangabak. You know, adu kinya tayo oray yung ti family tayo. Iti natural experience tayo, iti natural na kabibiyag tayo. Madalas ko yung pamilya dyan na isuna nga iti mang isacrifice nga oray maawanan isuna. Pansinin nyo, ti latter part nanto dayta, wano iti masakbayan na makita tayo to, ni apay kaslati kitan ti dumaket nagswerte mo tin isuna. Biglang-biglang bumuhos yung pagpapahala sa negosyo niya. Nga mo yung amin dagijay da, swerte man tikitan ti lubong, at dati history na dayta, nga nai-invest ijibiyag na, nga linmabasa na. That's why aanihin niya ngayon, no anya di dyanay, bunga di in-release na. Iso nga, ulit at takas pangarigan, nag-i-release ka ti forgiveness. Ngayon, ti resulta na, nag-imas turog mo no rabi. Ngayon, oray na nga tayo ti lans, nabsunabsok tayo, naghiri-hirit tayo pa'y. Ngayon, hantayo nga in-release, di dyan ay dapat nga ma-release nga forgiveness. No rabi, balibaliktad tayo, hantayo makaturog. Hope. We need to release despair. Minsan, hindi nga namnama. Pasaray nung umay ni namnama, uno ada ni namnama, ti kanayon nga isul-isul ti demonyo ije panunod tayo ket ije pa nakadismaya. Kaya pamobisitaan ti pamilya tayo nga masakit, ibaga nga da problema na. Ibagbaga tayo nga hanggang madanagan at dati namnama. Kat mayat nga advice. Pero minsan oray nga agad advice tayo nga, agad namnama, hanggang madanagan, at the back of our mind. At dati, agam-agam, at dangay tinakasukbit, nga danag, hindi buo. Isip timang, minsan, mang di-disturb kit din kinya tayo, di-focus, di-aramidin tayo towards that hope. Psalms 42 verse 5. Why are you downcast, O my soul? Amoy, di bagi na pa iti magbagan, di kararuan na. Kinakausap niyo ang kanyang kaluluwa. Why are you downcast, O my soul? Why so disturbed within me? Put your hope in God, for I will yet praise Him, my Savior and my God. Maminsan pa man, kung natayo nga sabay-sabay, hope, 1, 2, 3. Ayan. Ito yung maawanan ti namnama. Naminsan ni Paul, ken ni Barnabas, ano to? Magka-love team. Magka-teamwork sila. Iti ministry. Talagang ora din ti mapananda. Napintas di dyan ay trabaho dati may sahagan may isa. And marami silang mga buyot, mga disciples. And one of their disciple named Mark, insurot da ijay outreach da. One of their outstation, kasapulan da nag-ibati iti pastor o no worker, ta ituloy da nga mapan iti dadto mga ag-evangelize nga lugar, na probinsya. So, inbati da ni Mark, iji may isang outreach.
Idi no adati ag outreach hanga kasla panawon tayo tatanga Pantay Mountain Province apan tayo ti no nya ti paparan tayo numalemon unto no bigat ag susubli tayo nga dagos ta adumot tinugan nya oray lockdown kat mairimremedyo mo't lagta oray kaskas ano ngem idi pag sinabi niyang from Thessalonica mapantayo iti Galacia 6 na buwan gamin pagpagna wano barako ti paglugluganan da. Yeah, so we can just imagine diyan ay nang ibatian da kini Marcos iti maysang outreach da sige agtin next time to laangan no ada signal i-message da kanto laangan no kasapulan tayo man nga guorno so inbati da tinalog ta dayto nga Mark napanda iti outreach da nga sa Bali and after that, nagawid dan. Bulan tinaglabas, sa dato nakasubli, iyan ay Mother Church da iti Antioch. Pagkaabot na di Antioch, imagine da nga, siguro nagmayaton DJ Church, tayo nga ng ibat yan takin ni Mark ta, adamang asikaso. Imbag pa'y DJ ta ada iti inbati ta nga mang asikaso iti ministry. Kunan dagiti duwa nga partner ti ministry ni Paul ken ni Barnabas. Ngem di pag-apod ta iti church da, mother church da, home church da. Ala, addamot ijay ni Marcos nga nakati-4. Nga urayan na isuda. Nga dagiti duwa imagine da nga adda daytoy nga di commitment na nga adda di field so amo talaga nga nadismaya masok ti agong ni Pablo ore ni Barnabas madmadi tirik na so nagplanning damanen anya ti aramiden tayo ti sumaruno kunan ni Paul gamit ti pastor da aground tayo manen we need to have a second missionary journey. Ngamhantan nga ikoy-kuyog ni Marcos. Kunan ni Barnabas. Apay ngay, sir. Kadwata mo't piman. Ayhan mo hantang nga ikoy-kuyog. Makapadis mayaday ta. Nakakita lang ti balasang dinaparan tayo kat sinmaar ka no. Awan pa imot din natutulagan tayo. So, dismayado ni Paul nga, hantay imot nga mababalaw isuna ta, concern lang isuna iyan na situation. Ngam, kunan ni Barnabas, Sir, Pastor Pablo, numabalin, dahil pa nagtuloy ta nga pa round manen, ikuyog taan ni Marcos, kat kunana, ay haanan, no, ipapatim nga isurot, oray si ka lang timang isurot. In Acts chapter 15, let's read verse 36. Sometime later, Paul said to Barnabas, "Let us go back and visit the brothers in all the towns where we preach the word of the Lord and see how they are doing." Bisitahan taman ni Suda. Barnabas wanted to take John, also called Mark, ni Marcos, di damo nga inkadwada nga nagawid. Dito di termino dakit nagbackslide ano naglaylo ekspektaran ta nga pastor kat sinmaar siguro ada ti rason na ngam kunanan ni Paul hantan nga ikuyog ngam kunan ni Barnabas ikuyog ta but Paul did not think it wise to take him because he had deserted them in Pamphylia and had not continued with them in the work. They had such a sharp disagreement and sailed for Cyprus. But Paul chose Silas and left, commended by the brothers to the grace of the Lord. He went through Syria and Cilicia, strengthening the churches. Katkunan ni Pablo, ay awan, antay sulsurot ita. Ay, stop, anya nagara, pasaway lang yan. Baka at daman ti aramidin ang tuti sa bali nga mapanantayo nga lugar haan laangan no kayat mo si katimang isurot ngam no ipapati nga isurot ore ag sinata
So, nagkaroon ng dinaduma, ang tawag nila doon, split. Ngam, kung naman di kaabay mo nga expansion. So, nagsinada. Apay nga nagsinada, gamin ni Barnabas kunana haanak nga maawanan, tinamnama nga ni Marcos uray way tatrump na, uray way bulbulgang na, adda pa'y laeng ti tsansa namnama kinyana. That was his attitude towards Marcos. Ngam ni Pablo kon ay nalpasan ti pasensya. Tinuldukakon daytan. Awan ti panang kita wala na yan. So agsiya talaan. After some time di iso tinapasamak. Ngam gapot ti kinabilbilag ni Pablo ministry. Ada jay time ngay nga natiliw da isuna, tiltiliwon da gito'y Romanista, nasusoldado da gito'y ibanghelyo, nga sabali nga messages, hanga konteksto iti Romano. And so, ni Pablo di jay maysa, and itiniliw da, di kulong da, and while in prison ni Paul, amuyo da gito'y daduma nga disciple na nga inexpectar na nga limpyo. Iso dakit din backslide. Kat while on jail, look at Timothy, 2 Timothy chapter 4. Medyo may history tayong pinagdadaanan dito. 2 Timothy chapter 4, nagsurat ni Timothy, ni Paul ni Timothy while on jail. Kunana, iji chapter 4, look at verse 9. Do your best to come to me quickly, for Demas, ito may isang disciple na, because he loved this world, has deserted me and gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia, and Titus to Dalmatia. Dagijay kakadwakit in mapok damad. Saklaangan ti nabatbati kan ni Dr. Luke ta ni Lucas gamin, yan ang isurot ti Book of Acts. Isut ti kanayon nga sumusurot, isut ti medical doctor ni Paul, mamang check up. Isu nga kanayon nga sumusurot, kat kunana only Luke is with me. Kunana disurat na kini Timothy, get Mark, di sinapartakan na idi. Get Mark and bring him with you, because he is helpful to me in my ministry. Look at that. No adda iti katwa tayo, at damot jay time nga nagsirsirbi ti Apo, nga bigla nga nagbaliw, nga tikita tayon kinyanakit, medyo way dimdimonyo na, antayo maawa ng tinamnama. Hello? Ni Barnabas, kunana, adanamnama na, i-release ko ti doubt. That's why binansagan si Barnabas na the encourager. Kung naman takaway mo, you are an encourager. Ayan. So, this is the very reason why kunan ni Paul nga adat talo nga banag nga importante launay nga maawatan ti tao, the faith, hope, and love. Anya man dahil love, layad man, siya man chi. Ng anyabad di dyan na unag nga sarsaritaan ni Pablo or ti Scriptura every time nga ma-mention ti sao nga layad na nilikata
naros tiyat amin. Ijay love, na daman ti kanang runaan, na i-release tayo, manipod kinya tayo mismo, for us to grow in love, for us to mature in love, or for some to have that love, is we need to release discord. Ti Tagalog na dayto ikati pagkabahabahagi. Nya no. Iti 1 John chapter 4 verse 20 kunana. He who love God needs to love his brother. Haan nga mabalin nga kunan ti maysa nga tao nga ay ayadag ti Dios. Talaga. Uray maabak ni Trump ta ay ayadag ti Dios. Mabalin ko nga ipukaw, ikabil ko pa iti Facebook ko nga ay ayadag ti Diyos. Ngam kunan ni John the Beloved, ti tao nga mga ayat ti Diyos, masapol nga maayat na ti kabsat na. Takas ano na nga ibaga nga maayat na ti Diyos, nga na nga makikita because God is Spirit. Kat di jay tupay nakamulagat nga kabsat, uno ka aruba nga makikita kat haan na nga maayat. How much more with God nga na nga makita. Di jay explicar ni John. Adugin niya tayo, from time to time, we sing that song, love is the key in everything we do. Pagdating ng Valentine's Day, love, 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 love. Yeah, love, love. Kasi lang nga, mayat nga declaration nga, mayat nga agmanifestar kinya tayo dito eh. Di jay mang ibagbaga nga ayatan na ti Diyos, one of the perfect illustration ngayon palasat ni Apo Jesus, ijay story nga iti prodigal son. Ada iti Luke chapter 15, ada ti maysang ama, ada ti duwa nga anak na kinunan ni Buridek. Daddy, isun tumot lang nga itid mo ti iyig mo, ada ti tawid ko. Gidwa emen ta, alakot nan kukwak ta, umuyak man sino di gatangan mo tajikat mo gatangan. Ang ito'y ayan tayo nga, puro laang bantay ti makikita. Kat gapot ay ayatan da ito'y ama, da ito'y anak na, una na, o sige, hangkopay ko mga itid kan ka da ito'y ta, baging mat laang mat, aw-aw ni kuma, iyag mo ta nga, makapaoma dito ikat kuman mat nga, mapanti sa bali nga, mang enjoy mat iti tawid ko. And to cut the story short, inala na di tawid na napan na ginasgastos. Hindi na ibusen, finally, na-realize na nga kamali di yung inaramid na, nag-decide nga maghawid di yung nga bunsong kapatid. Di yung manong, hanpulos nga pinmanpanaw di balayda, naging masunuring anak. Anya, loyal ka ni daddy na. Hanapulos nga kinuna nga, ay nangay mati tawid ko. Ayan, talaga nga, iti parang nakat, he is the, pinagmamalaki ng tatay na anak. Ngam dinagawit di Buridek nga nagbabawi, gaputi baso, gaputi nararamid na. Di awanan pulos ti makan na, mas karkaro pa di krisis nga, naglabasan na di madama nga krisis tata. Finally, nag-decide nga nagawit. Sinabat nga dagos di ama na at dayupay laang from a distance, kat inarakop na. Kat kinuna na anak, umunagkan. Amom ijay balay, nabayag nga agururay kami. At jay di dyan ay dati nga kawus mo, jay dati nga usar mo, na karkaro pa nga napaspasayaat. Pirmi ti iliw mi kung ka, amin bakit na iliw nga mang embrace ijay nga anak da, nga naglagalag. Iti adada di unugan ko nanda ti amada. Agala kayo man ti kalukmagan nga partiyon tayo ta agragsak tayo dito agrambak tayo. Let's be merry.
Let's enjoy. DJ, halang, it's more than homecoming actually, dahito ita. Dahito kat, naiyarigan nga na tayo ng nagsubli nga anak ko. And while they are marrying, agragragsak da, naghawid mo't DJ manong, nga iso di dyan ay, nagapo, DJ, talon na, assignment na. Hindi, at tayo pala ang marik na, mangag na, uy, apay, at ati, mayat nga celebration dita, kung na yung security guard, apay, at ati, kragragsak dita, ulag, ay, uwan, di nga ading mo, di cute na yung aburidok nga ading mo, nagawid, kat pirmi tiragsak ni dadim, iso nga, nagpaparty, at dajay, into the kaos na, nga, tayo nabigo-bigot ya, ando din, balbas na din, kukuna, dapat adi, naninil, katuran, kat na, in-enjoy na tataamin di dyan ay, pribilisyo ti pagiging anak, umunag ka ta, mailiw kang ka, tatay na pa'y sika nga damdamagan niya, ay na ni Manong, amoy ti reaction ni Manong, sa bali, negative, and look at Luke chapter 15, as we close this, verse 28, the older brother became angry and refused to go in. Verse 28. So his father went out and pleaded with him. Grabe, hindi. Hanga mo nasakit, tinakam na. In short, handa nga ma-release. Release. DJ, nakasaktanan na develop nga hatred kinya na. Ngam iso na DJ, mang ipicture, di ado nga Kristiyano, nga awan pulos absent naman ijay church. Han nga pinmanpanaw, physically han nga nagbakbakslide, at dadjay nga kanayon. But look at the heart of this panganay. Idi umay DJ, ating na, madmadin, at dati imon, at dati, sunga ko na, aping iyo sa daddy. Kunan ni daddy na, unta, mailiw kami amin kang ka. Mainiinitan dito, yung dadyo unag, ta-aircon, dyo unag, at dyan yung ating mo, ay! Mangangot ko pa lang, di pupuran yung nga pinikpikan, permi, madmali, tiriknak. Pagkasam na kita nga, ibar-barbecue yun, samantalang siya. Awang pati malagip ko nga nang ipartiyam, kinyak, ti ure may nga piyot. Tapno ay bakmot ti barkadak ko ma, tapno ag-enjoy kami samantalang dahil nga ading ko. Kalulok mo gantay nga bakat ti pinartim. Kat imbabain na tinagan tayo, imbabain na ti apelido tayo, imbabain na ti pamilya tayo pagkatapos. Overnight lang nga inmay, awang pay ti may isang aldaw kat permi ti ragsakyur, celebration samantalang siya, adaya malagip mo, daddy. Nga pinman panawak o no. Aya, ibilin mo nga, sinalsalungasin ko, awan, dahil ta anak mo ngayon nga dahil ta, pirme. Yung amoy tisungbat ni tatang dako nada. So his father went out and pleaded with him. Grabe, tatang na pati, ninumara nga nagpakaasi. Pleaded. In the other translation, beseech. Ano ibig sabihin? Agparparin tumog. Nagmamakaawa, pumasok na tayo sa loob. But he answered his father, look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders. Yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends. But when this son of yours who has squandered and your property with prostitutes come home, you kill the fattened calf for him. Punong-puno ng, hatred. Ang nangay nga ma-release. Sino nga'y tatati prodigal son? And so, nag-end lad ta, nag-end lad ta DJ story. This is not just a story nga, this is actually message from the Lord. Kinya tayo, amin. Uri, iti chimpon pa lang ni Apo Jesus. How God defined love. Di ayat.
na hangay nga ma-x-ray, hindi yan mahirap ding i-discern. Si kalang nga maging puso, iti makaamono, adat inirelease tayo ni Jay. Dapat nga ma-i-release na discord o no, sakit din ako iti may isang tao. It's either friend, family, or churchmate, or mismo mga parents. Because the prodigal son, grabe. Kanlang nga di kabsat na tinagsakitan tinakap na uray ka ni ama na. Ito namang tatay, amoy tisumbat ni tatang na anak. Apehan mo ayang amo nga. Amin nga dato'y kukwak. Lord God, salamat iti pamati, iti namnama, iti ayat. Salamat mo susurom da kami nga mang i-release. Nga iti kasapulan nga hanmi nga salsalimot-imutan